Спонсор программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, sayğılı arqadaşlar! İşte, Ramazan ayı devamında olğanı kibi, aynı vaqıtta bizim yayınımızda Ramazan bereketi programması başlana. ATR ve Aler TV telekanallarınıñ efirinde biz beraberlikte kene de nevbetteki iftarnı qarşılaymız. Ve bugün bizler endi doquzıncı iftarğa qavuşmaqtamız, doquzıncı kününi ozğaramız ve doquzıncı Ramazannıñ doquzıncı kününi beraberlikte keçirmektemiz. Sayğılı dostlar, Ramazan bu ümüt ayıdır. Daa doğrusı, ümütlerniñ amelge keçirilmesi, arzularnıñ kerçekleşmesi zamandır. Ramazan bu kederlerniñ yoq etilmesi, bütün qıyınlıqlarğa tebessümnen baqılmaq ve olarnı yoq etmek vaqıttır. Ve umumen alğanda, Ramazan bu sabır ayı ve ğayret ayı, muvafaqiyet ve yeñiş ayıdır. Bu Ramazan ayı devamında, elbette ki, bizler mıtlaqqa bir-birimizge daa yaqın olmaq tırışmaq kerekmiz. Bir-birimizge daa yaqın olıp, bir-birimizge yardım etmek ve bir-birimizge yardım omuzını köstermek kerektirmiz. Bu bizge Ramazan ayında avale etilgen bir borctır, çünki Ramazan ayı qardaşlıq ayı ve birlik ayıdır. Sayğılı dostlar, bugün bizler nevbetteki iftarnı qarşılar ekenmiz, bu iftar beklentisini siznen beraberlikte keçirecemiz ve keliñiz bugünki yayınımıznı qırımtatar, acayip qırımtatar ilâhisinen başlayıq, Yetiş ya Muhammed türküsi bizim efirimizde. Sabırsızlıqnen iftar vaqtını da beklemektemiz. Aqmescitte bugün ezan vaqtı saat doquznı 40 daqqa keçkende kirecektir. Yani saatlerge baqsaq, daa 35 daqqamız bar. Daa doğrusı, ebet, 35 daqqa doğru aytam. Yoq, yañlış men aytam. 45 daqqamız daa qaldı. Yani bu vaqıtnı biz ep beraberlikte keçirecektirmiz, inşalla. Ve bizim sofralarımız da endi iftarğa azırlana, ayta bilemiz, azır ayta bilemiz. Sofralarımıznı er vaqıt olğanı kibi şerbet tatlılıqları yaraştırdı. Ve şerbet tatlılıqları, bilgenimiz kibi, eñ lezetli rahat lokum ve türk pahlavası Qırımda çıqarıla ve mıtlaqqa elâldır. Sayğılı dostlar, bundan da ğayrı, tatlı yemekten ğayrı, elbette ki, bizim ev beylerimiz Ramazan sofralarına lezetli yemekler de azırlaylar ve bizim taqım azamız Zemine Yusufova daa bir yemek aqqında sırlarını paylaştı, yani paylaşmağa tırıştı, bu sırlarnı qıdırdı. Keliñiz, onıñ levhasını baqayıq ve bugün olar kene de bizim semetdeşimiznen beraberlikte daa bir lezetli aş pişirdiler. Nasıl yemek olğanını artıq endi beraberlikte köreyik ve olarğa beraberlikte baqayıq. Sayğılı teleseyirciler, eminim ki, şimdi büyük qasevetimiz, elbette, iftarğa neler pişireyim? Böyle tüşüncelerge siz de dalsañız, demek, bizim sofralarımıznı iftar yemekleri rubrikası donatmağa azır. Keliñiz, beraberlikte bizim eski yemeklerimizni ögreneyik ve Elvira hanum bizge yardım etecek. Elvira hanum, selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Bizni davet etkeniñiz içün de büyükten-büyük teşekkürler. Biz neni pişirecemiz bugün? Men seçip aldım bugün musahan. Ne içün deseñiz, birinci yaz mevsimi. Soñ, ebet, yaz mevsiminen faydalanıp, bu sebzelerniñ episini aşap toyup yazda. Yengil yemek. Em de yengil yemek. Ve bu aşnı pişirmek içün bizge neler kerek? Et kerek bizge. Sebzeli olsa da, biz qırımtatarmız, sevemiz et. Şunıñ içün mında em et bar, mor baqlajan bar, qartop, biber, pomidor, soğan, yeşillik. Biz evelden bunı episini azırladıq ve şimdi birer-birer qavuracamız. Başta biz. Başta biz qavuramız etni. Etten soñ soğan qoyarıq içine. Tigrançı qavurılğan soñ başlarıq qoymağa mor patılcanı. Yani ikrağa oşağan bir şey, lâkin anda da etni qoşmaq kerek, öylemi? Et qoşula, em de qartop qoşula. Elvira hanım, biz etni endi evelden azırladıq, biraz qızarttıq. Şimdi neni qoyacamız? Şimdi biz qoyarıq soğan, onı da tigrançı qavurıp alırıq. Soñ endi Biberni qoşacamız, ya? Mor patılcan qoyarıq, soñ biber. Soğan ne qadar ziyade olsa, o qadar lezetli. Asıl da soğa aşnıñ damını ketire soğan. Yımşaq ve böyle yahşı ola. Aslında bu yemekni bek seve edi pişirmege menim babam. Yani eskiden qalğan yemeklerimiz. Er vaqıt hatırlay edi anasın, onı pişirgen yemeklerin, em de mına men sizge ögreteyim dep onı pişirer edi bizge. Aslında sizge, sizde böyle kitapçıqnı da kördim, anda qırımtatar yemekleri. Qullanasıñızmı? Qullanam, elbette. Demek, şimdi neler yapacamız? Şimdi biz mına bu Mor patılcanlarnı kesip, torarıq, onı da qoyarıq soñ qazan içine. Bu iftarğa ğayet güzel bir yemek, çünki em de yengil, em de lezetli. Ana, endi şimdi mor patılcanlarnı qoyamız qazan içine. Olar da ğayet çoq oldı. Olar basılırlar. Sayğılı dostlar, biz endi neni qoydıq? Mor patılcanı qoydıq, endi torarıq qartoplarnı, dört köşe etip. Doğrayıq. Siz boş vaqtında ne yapmağa sevesiñiz, Elvira hanım? Oqumağa. Bizim qırımtatar edebiyatını sevemen oqumağa. Em de begengen şiirlerini ezberlemege sevemen. Endi ne yapacamız? Endi qartop qoyarıq içine. Episi barabar olar pişir. Bu ne qadar insanlıq olacaq? Bu bir altı Men belesem taziye olur. Endi güzel oldı. Endi tüsü. Şimdi pomidor qoysaq, taze, taa yahşı olur tüsü. Şimdiçik endi basıldı. E. Endi neni qoşmaq Endi kerek? pomidornı qoşarıq, biberni qoşarıq, episini bir-biriniñ artından mülküm qoya bermege. Ve dımlanacaq. Oldı. Er şeyimiz azır. Endi birer-birer qoymaq mümkün. E, episini qoyarıq şimdiçik. Biberni de alayımmı? Biber de, bu, episini. Endi pomidor qoyuldı. Onıñ artından mülküm biber de qoşmağa. Ana, yahşı etip qaştıramız. Ta tigrançıq pişsin, qoyarıq lavrovıy list, em de sarımsaq. Ve oldı aşımız azır. Ğayet yengil yaz aşı. Qartobı pişse, episi bunda pişmege de kerekmey. Dostlar, mına böyle parlaq yaz yemegini pişirdik, bu musaqa. Musaqanı pişirmek içün bizge bir kilo et, bir kilo patılcan, 500 gramm qartop, 400 gramm biber, 400 gramm soğan, 300 gramm pomidor ve bir başçıq sarımsaq kerek oldı. Elvira hanım, bizni davet etkeniñiz içün ve elbette öz sırlarıñıznı açqanıñız içün çoq sağ oluñız. Biz sizler ile beraberlikte seve-seve pişirdik yemegimizni ve endi aqşam üstü iftar vaqtında seve-seve öz yaqınlarımıznı sıylaycaqmız. Kerçekten de pek yengil yemek, musaqa, demek ki, bizim medeniyetimizde olğan eski yemeklerden birisi. Men belesem, böyle yaz yemegini men özüm de pişirip olurım. Mıtlaqqa bir sınap baqmağa kerek olacaq, bir raatlıq künüm olsa, Ramazan ayında da bunı yapa bilecektirim degen ümüttem. Ve, sayğılı dostlar, elbette ki, bu kibi lezzetli yemeklernen biri-birimizni ve yaqınlarımıznı quvandırmağa unutmayıq. Ve şunı da unutmayıq ki, Ramazan ayında bütün sevinçimiz sadece yemeklernen degil, iftar yemeklerinen degil, daa çoq belkimdeki ahiretteki bahşışnen bağlıdır. Yani bu biz içün daa qıymetli bir bahşıştır ve bu içün biz daa çoq sevinemiz, bunda iç bir şübemiz yoqtır. Kerçekten de bu ay devamında bizler günahlarımıznıñ afu etilmesini isteymiz ve Allahnıñ merhametine ve rahmetine ümütimizni kesmeymiz. Çünki Allah Taalâ kerçekten de pek merhametlidir. Bir misalni hatırlay bilemiz, hatırlamağa mümkün bu künlerimizde, meselâ, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bir insan aqqında ikâye ete edi. Bu insan ayatı devamında günahkâr edi, yani pek çoq günah işledi. Ve ayatında öyle bir şey oldı ki, yol boyu sahrede sıcaq bir mevsimde quru yerde ketkende quyu yanında toqtadı, tüşip suv aldı, içti, özüni toyurdı ve çıqqanda ne körsin, bir köpek kelip ıslaq topraqnı yalay eken ve yani o da suvsuzlığından ne yapacağını endi bilmey, bu köpek ğayet pek susadı. Ve bu insan, bu günahkâr adam asılında bu köpeçikni acıp, ne yaptı? Kene de erinmeyip quyu içine tüşti, öz ayaqqabınen suv aldı ve çıqıp bu köpeçikni de toyurdı, suv berdi oña. Ve Peyğamber Efendimiz ne dey? Bu insannıñ günahları afu etildi. Yani Allah Teala o qadar merhametli ki, insannıñ bir yahşı işi sebebinden onıñ bütün keçmişte yapqan günahlarını afu ete bile. Ve Ramazan ayı böyle hayırlı işler yapmaq içün ğayet kelişken bir mevsimdir ve Keliñiz, bu ayda bizler daa çoq bir-birimizge yardımcı olayıq ve atta bizim kiçik qardaşlarımız ayvanlarğa ve belkim de ösümliklerge de fayda ketirmege tırışayıq. Bunıñ episi sevap-sevap yazılsa, Allah belkim de bizlerden razı olur. Sayğılı dostlar, faydalı yemeklerge keçemiz ve bugün bizler Ramazan ayına ait daa bir faydalı şeyçik aqqında ikâye etmege isteymiz. Keliñiz, ne olğanını bizim mühbirimizden endi beraberlikte ögreneyik. Arap hurması, yani finiki sıcaq memleketlerde öser. Onıñ ekinci adı, sahranıñ ötmegi. Evel-ezelden onıñ faydalı hususiyetlerini bilip, şarq memleketlerde atta böyle ibare peyda oldı, Arap hurması olsa, demek, yaşaymız. Quran-ı Kerimde de bu meyvanıñ adı defalarca añıla, bizlerge ise bu faydalı meyva uzaq yollardan keçip kele. Meraqlısı şunda ki, Ebu Deud ve Nasainiñ rivayetine köre, Peyğamberimiz aleyhisselâm arap hurmasına büyük qıymet kesken ve orazasını bu meyvanen açıp, bütün musulmanlarğa bunı tevsiye etken. Arap hurmasınıñ içinde çoq mikroelementler bar. Bu kaltsiy, magniy, jelezo olsun, fosfor ve başqa mikroelementler. Ondan ğayrı da vitaminler. Bu vitamin A, kene de vitamin E, B gruppası, vitamin C, PP vitaminleri ve başqa vitaminler. Diger meyvalarğa baqqanda, arap hurmasınıñ terkibine eñ çoq faydalı şeker, yani glükoza ve fruktoza kire. Aynı bu maddeler. Keyfini köterip, insanğa özüni bahtlı is ettire. Künde yedi dane arap hurmasını aşağan insan özüni küçlü, ğayretli ve sağlam duyar. Eskiden bunı yahşı bilgen arap askerleri seferlerge çıqqanda, mıtlaqa yanına eki torba arap hurması ala ekenler. Arap hurması insannıñ vucudına pek faydalıdır ve zayıf olğan adamğa pek yardım ete ve kene de suvuqlanuv hastalıqlardan soñ onı qullansa, adam tez özüne kele. Arap hurmasınıñ bir yarım biñ çeşiti bar, olarnıñ arasında Medinede ösken acvah çeşiti ğayet lezetli ve faydalıdır. Cennet yemegi kibi añılğan hurmanıñ bu çeşitini Peyğamberimiz aleyhisselâm tevsiye ete edi. Yemişniñ terkibinde ğayet çoq şifalı maddeler olğanı içün o yürek, onkologik, ince maraz, yükleyici ve daa bir sıra hastalıqlarğa şifalı olmaq mümkün. Arap hurması pek faydalı içekler, içeklerge, çünki o içekler mikroflorasını tizleştire. Alimlerniñ aytqanlarına köre, quru finikler zein ve aqıl içün da ğayet faydalıdır. Bu yemişni qartlar, balalar, yüklü qadınlar aşamaq kerek. Yüklü qadınlarğa bu arap hurması çoq faydalıdır, çünki bala anasınıñ içinde olğanda o, oña kerek olğan çoq kaltsiyni işlete özüne ve ana vucudınıñ bu kaltsiy azlaşa. Böyleliknen, eger özüñizni bahtlı, ğayretli, sağlam is etmege isteseñiz, arap hurmasına buyurıñız. Haq Taalâ öyle yarattı ki, meyvalar çoq ösmegen yerlerde bir meyva össe bile, kendisine bütün başqa meyvalardaki faydalı maddelerni almaqtadır. Ve bunıñ misali arap hurmasıdır. Bizim dülber Qırım yarımadamızda ise çeşit türlü meyvalar öse ve kerçekten de olarnen de faydalana bilemiz ve zemaniy vaqıtta endi çetel memleketlerde de ösken meyvalar ve sebzelerden de öz sofralarımızğa qoya bilemiz. Sayğılı dostlar, bu Ramazan ayında eñ kiçik yahşılıqnen bile onı, yani red etmemek kerekmiz. Peyğamber Efendimiz buyurğanı kibi, yarım hurmanen bile cennetke aşıqıñız. Yani bizim cebimizde bir hurma olsa, belkim yarısını kendimizge qaldırsaq, yarısını başqasınen paylaşsaq, bu da sevapqa yazılacaqtır. Ve Ramazan ayı bu kibi yahşılıqlarğa tam kelişken bir mevsimdir. Ve hususan daa pek sevaplı işlerden birisi bu, Quran oqumaqtır. Ramazan ayı Quran ayı olğanı içün biz bu ayda daa çoqça bu kitapqa diqqat ayıramız. Yani Adiy yaşayışımızda ne qadar ayırğan olsaq, Ramazan ayında belkim de daa çoq ayıramız ve artıq Ramazandan soñ bu Ramazan ayında qazanğanımız seviyede qalmağa tırışamız. Biz evel añlaşqanımız kibi, bu ay devamında bizler Ramazanda, Ramazan ayı devamında Qurandan bir cüzni ya oqucamız, ya diñleycemiz, ya tercimesinen tanış olacamız, ya da eñ azından bir saifeçikni baqıp, ondan bir sevap qazanmağa tırışacamız. Ve bugün bizler endi doquzıncı cüzni keçmek kerek edik. Yani doquzıncı künde endi doquzıncı qısımnı keçtik ve keliñiz bu cüzden, bu qısımdan saylanılğan bir ayetni Ridvan ocamızdan eşiteyik ve onıñ manasınen tanış olayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeselûneke anis-sâati eyyâne mursâhâ, Kul innemâ ilmuhâ inde Rabbî, lâ yücellîhâ livaqtihâ illâ hu, fequlet fis-semâvâti vel-ard, lâ te'tîkum illâ beğteh, Yeselûneke keenneke hafiyyun anhâ, Qul innemâ ilmuhâ indallâh, velâkinne ekserennâsi lâ ya'lemûn. Sadaqallâhul azîm. Esselâmu aleykum ve rahmetullâhi teâlâ ve berekâtuh, sayğılı seyircilerim. Oqudığım ayet-i kerime A'raf suresiniñ 187-nci ayetidir. Bu surede Allahu Teala bizlerge pek önemli şeyge diqqat etmemizni buyurdılar, o da Qıyamet künü ve Qıyamet kününiñ ne vaqıt olacağınıñ haberidir. Allahu Teala şöyle buyurdılar, Yes'elûneke anis-sâati eyyâne mursâhâ, Olar senden. qıyametniñ saatini, ne vaqıt olacağını soraylar. Qul innemâ ilmuhâ inde Rabbi, Ayt, Onıñ bilgisi tek Rabbimiñ qatındadır. Tek Allah bile Onıñ bilgisini. Onıñ bilgisi tek Allahtadır. Lâ yücellîhâ livaqtihâ illâ hu, Onıñ vaqtınıñ ne vaqıt olacağını Allahtan başqa da kimse bilmey. Sequlet fis-semâvâti vel-ard, Onıñ bilgisi köklerge ve yerge bile ağır kelir. Lâ te'tîkum illâ bağteh, O tek ansızın, bir anda kelip tüşer. Yes'elûneke ke'enneke hafiyyun anhâ, Senden onıñ vaqtını soraylar, sankim sen onıñ vaqtını bilesiñ. Qul innemâ ilmuhâ indallah, Ayt, onıñ bilgisi tek Allah qatındadır. Velâkinne ekseran-nâsi lâ ya'lemûn, Amma adamların çoğı añlamazlar, bilmezler. Bu mesele daa evvelki peyğamberlerde olıp keçken bir meseledir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bütün peyğamberlerge ümmeti tarafından qıyametin ne vaqıt olacağınıñ soruldığını bizlerge haber bere. Er ümmet öz peyğamberine, Seniñ bizlerge vaad ettigiñ Allahtan kelecek azap ne vaqıt olacaqtır? dep sorğanlar. Allahu Teala da olarğa, Onıñ vaqtı yaqındır, kelecektir, dep haber bergendir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemge de dey Allahu Teala, kelip, qıyametin ne vaqıt olacağını sorup turğanlar. Allahu Teala da onıñ bilginiñ iç kimsede, Allah'ın tışında kimsede olmadığını haber bereler. Atta yerge ve kökke bile ağır tüşürecegini bizlerge haber bereler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Mirac gecesinde ta bütün peyğamberlerni körgen soñ yedinci semağa qadar çıqtılar ve anda yedi kök arasında bütün meleklernen qarşılaştılar, bütün peyğamberlernen qarşılaştılar ve eki dane melek onıñ selâmını alğan soñ oğa külümsemediler. Qalğan bütün melekler, bütün peyğamberler onıñ selâmını alğan soñ külümsediler. Cibrilge Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdılar, Ey, Cibril, bütün peyğamberler, bütün melekler, er kes selâmımı alıp mağa külümsediler, bu ekisi niçün mağa külümsemediler, amma selâmımı aldılar? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Boların birincisi Maliktir, ceennemniñ qorçalayıcısıdır. Bu melek bile, ceennemge kirecek bütün kimseler günahkâr kimselerdir ve anda azap körecekler. O azabın şiddetinden dolayı Malik iç bir vaqıt külümsemey. Külümseycek olsa edi, sağa külümser edi, dep buyurdılar. Ekincisi ise İsrafil aleyhisselâmdır, o da qıyametniñ qopacağını vaad etiken, onıñ kelişini ketirgen bizlerge melektir. Yani, İsrafil aleyhisselâmnı Allahu Teala yarattığı künden berli o, ağzına surnı alıp, o surge üfürip, bütün dünyanı yoq etecektir, mahv etecektir. Bunıñ bilgicinde, bunıñ bilgisi onda olduğı içün, İsrafil aleyhisselâm qıyametniñ dehşetini köz ögünde tutıp, iç bir vaqıt külümsemey, dep buyurdılar. Ve Allahu Teala İsrafil aleyhisselâmğa qıyametniñ ne qadar olacağını haber berdigi an üfleycegini Peyğamberimizge Cibril haber berdiler. O an İsrafil aleyhisselâm surnı dudaqlarına aldı ve yarattığı künden berli ale daha o vaziyette tura ve Allahu Tealânıñ emrini bekley. Böyleliknen, qıyametniñ qopacağını bizlerge ketirgen melek İsrafil aleyhisselâm bile qıyametniñ ne vaqıt olacağını bilmeyler, onıñ içün adamların bugün qıyametniñ o yıl olacağını ya da bu vaqıt olacağınıñ dep haberlerini aytmalarını inanmamaq kerektir, almamaq kerektir, çünki bunı Allahtan başqa kimse bilmey, böyle bir inanç, böyle bir tüşünce adamğa yaramay fikir ketire ve adamnı dinden çıqara bile. Allahu Teala bizlerge qıyametniñ ne vaqıt keleceginden ziyade qıyametke azırlıq yapmamıznı nasip eylesin ve inşallah o bir dünyağa kettigimiz vaqıt bizlerge fayda ketirecek yüknen. Anda keçmemizge bizlerge nasip eylesin, yoqsa tek qıyametniñ vaqtını bilmek ve oğa bir şey azırlamamaq bizlerge iç bir fayda ketirmez. İman saibi olğan adam, elbette ki, qıyamet ne vaqıt olacağını bilmese de, oña azırlıq körer. Yani ne vaqıt olsa olsun, bunı tek Allah biler, zaten onı kimse, Allahtan ğayrı başqa iç bir kimse bilmez. Biz ise bu künge azırlıq köreyik ve elimizden kelgeni qadar faydalı işler yapmağa tırışayıq, yahşılıq yapayıq ve yahşılıqnı etrafqa sepeyik. Aks alda ise yaramaylıq yapqan insanlar, ayatını yalan üstünde qurğanlar, başqalarnı aldatqanlar ya da başqalarına eziyet yapqanlar, Tek öz menfaatını tüşünip başqalarına zulüm etkenler, elbette ki, mıtlaqa qıyamet kününde cevap berecektirler, zulümge oğrağanlar ise cevabını alacaqlar, çünki Allahnıñ adları sırasında El-Adil adı bar, Allah adaletlidir. Ve Allahnıñ daa bir adı bar, Rahman ve Rahim, bu da eki addır, Allah soñsuz merhamet saibidir ve hususan oraza tutqan musulmanlar içün ve Ramazan ayında oraza tutıp olamasalar da, lâkin başqa faydalı işlernen özlerini meşğul etken insanlar da mıtlaqa bu Allahnıñ adlarına da Yani olarnıñ şaatları olacaqlar ve qıyamet kününde Allahnıñ ne qadar soñsuz derecede Rahman ve Rahim olğanını körecektirler. Biz bu mübarek daqqalarnı tatlılıqlarnen beraberlikte keçiremiz. Yani iftarğa qadar tahminen 25 daqqamız qaldı, daa doğrusı 23, 24 daqqamız qaldı. Bugün Aqmescitte ezan saat doquznı 40 daqqa keçkende oqulacaqtır ve biz bu Mübarek daqqalarnı bekler ekenmiz, soframızda şerbet tatlılıqlarını qoydıq ve ümüt etemiz ki, sizler de endi yavaş-yavaş öz sofralarıñızğa bir şeyler donatadırsıñız, tatlılıqlarnı da qoymağa unutmañız. Ve, elbette ki, bizler bu daqqalarnı ep bütün cemaatımıznen beraberlikte keçirmege tırışar ekenmiz. Keliñiz, daa bir tevsiyenen paylaşayıq, yani Ramazan ayımıznı, bu mübarek aynıñ künlerini ve belkim de Ramazandan soñ kelecek künlerimizge de faydalı ve tesirli olacaq bir tevsiyemiz bar, onı da biz Hayırğa doğru rubrikasında köre bilemiz. Esselamu aleyküm! Nevbetteki tevsiyemiz, ve bu tevsiye de degil, bu nazariye aytmağa mümkün. Nazariye ise böyle, semere daa büyük semerege ketire. Bu ne demek? Demek, siz işleriñizni künniñ başında yahşı becerseñiz, eñ emiyetli vazifeleriñizni yapsañız, tez çalışsañız, bunıñ episi içiñizde küç doğuracaq, ğayret ve motivatsiya peyda olacaq. Amma diger taraftan, tenbellik daa büyük tenbellikke ketire, afsus ki. Böylece, saba turıp, bilmeyim, belki daa birazçıq yuqlayım aytsañız, bu işni yapayımmı, yoq, bilmeyim, şu ande ket-kete tenbelligimizni daa büyükleştiremiz. Bu zıncır reaktsiyası kibi. Saba turıp kiçik şeylerni yapmağa niyet etseñiz ve işni becerseñiz, içiñizden ruhlanarsıñız, bunı yapıp oldım dep aytarsıñız ve bu sizni ögge iterer. Amma turıp da, bilmeyim, tünevin pek boldurdım, daa yuqlayımmı, televizornı baqayımmı deseñiz, künü coyarsıñız, tenbellikke dalacaqsıñız. Semere, semerege ketire, tenbellik, tenbellikke. Kiçik işlerden başlañ, emiyetli ve büyük işler olmasın, kiçik irişmeler ve olar sizni iterecek. Elhamdülâ, bunı yaptım, elhamdülâ, bunı da becerdim, aytacaqsıñız. Ve bu kiçik şeyler sizni ruhlandırır, küç ve energiya berer, Bütün kün özüñizni yahşı duyacaqsıñız, yahşı çalışacaqsıñız, oraza tutsañız bile. Daim aqlıñızda tutıñ, semereli olmaq içün bu semereni yibermeñ. Tenbellikke dalsañız ise, pek bolduracaqsıñız, çünki stimulıñız olmaycaq, künniñ soñuna ise talacaqsıñız, bu bataqqa çevirilir, bataqlardan yardımsız çıqmağa ise pek qıyın. Özüñizge yardım etiñiz, ümüt etem, tevsiye fayda ketirer ve körüşkence! Bu aqiqattır, kerçekten de, bir de bir insan yahşı bir iş yapsa, bunıñ artından daa bir yahşılıq yapmağa istey ve aks al, ya da aksine de olmaq mümkün, yani tenbelleşse, kene de tenbelleşmek mümkün, yani daa beter olmaq mümkün. Lâkin bizim halqımızğa böyle çizgiler has degildir, yani tenbellik bizge ait degildir. Aksine, bizler daa çoq yahşılıq yapmağa tırışamız ve erinmeyip, er daim başqalarına faydalı olmağa isteymiz. Sayğılı dostlar, bu qıymetli daqqalarımıznı dualarnen keçirer ekenmiz, Allahtan yalvarayıq, Bu mübarek aynı bizler faydalı işlernen keçireyik ve faydalı işler yapmaq kerçekten de qıyın degildir. Meselâ, başqasını bağışlamaq bile bu hayırlı iştir ve bizden çoq küç sarf etmeydir. Ve Allah Taalâ kendisi de bağışlamağa istey. Onıñ, atta Peyğamber Efendimiz oña buyurğan bir duası bar, Allahım, Sen Afusıñ ve Ğaffarsıñ, Sen afu etmege seversiñ, meni afu et, der edi Peyğamber Efendimiz. Yani Peyğamber Efendimizniñ bu sözlerinden bilemiz ki, Allah Teala afu etmege sever ve aynı zamanda bizler de başqalarnı afu etkenlerimizni ister. Yani körgenimiz kibi, yahşılıq yapmaq Pek qolaydır. Atta bir de birisini, bizim canımıznı ağırttırğan adamnı bağışlasaq, bu da bizge sevap yazılmaq mümkündir. Ve Alla cümlemizge bu kibi sevaplarnı daima yapmağa yardımcı olsun ve hususan yarınki iftarğa qadar da bizim aqşamımıznı ve künümizni çoq-çoq faydalı işlernen keçirmege yardımcı olsun. Bu mübarek daqqalarımıznı, iftarğa qalğan 19 daqqamıznı duanen keçirmege teklif etemiz ve yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Eliklerde körüşeyik. Allahım, Sen Saña itaat etken kimseni yükseltirsiñ. Saña secde etmek ne büyük şereftir! Secdelerimiznen bizlerni yükselt. Allahım, Saña itaat etmekten hoşnutlıq duyayıq. Oraza tutmaqnı, namaz qılmaqnı ve er türlü yahşılıq yapmaqnı bizlerge qolaylaştır. Yahşı amellerimiz bizni adım-adım güzelleştirsin ve derece-derece yükseltsin. Allahım, Seniñ güzel adlarıñ arasında El-Aziz ve El-Fettah adlarıñ da bar. Sen izzet saibisiñ, er şeyge ğalipsiñ ve Sen er türlü sıqıntılardan qurtarğan, er türlü qapularnı açqan Allahımsıñ. Bizim ögümizde ğalebe qapularını aç. Biz musulmanlarnı ğayretnen çalıştırtıp, er şeyde muvafaqiyetli et. Beklemegenimiz yerden bizge yardım et. Спонсор программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока.